Pitōk pein bōbō im jiṃṃa bwe jen katak kake, ej eñin ajri jera eo. Jouj kadik jeḷā bwe unin tōl ṇe an Lutōk Kobban Alele ilo allōñ in ej ba, ajri in ibbwinili, juon ajri eo elukkuun ḷap kōjparoke. Im kanooj kōjparoke bwe en ejjeḷọk jorrāān eo ej waḷọk ñan e ikijjien bwil im maḷoñ, ak ketak kijen, ak jajeḷọkjeṇ, ak ṃōjṇọ, ak jen ba jab ājmour im men ko eierḷọk wōt. Juon ajri in ibbwinili rej lukkuun kōjparok aer karūttookḷọk im tōpar bwe men kein ren jab itaak ippān. Kiiō Tujo Rājet, eḷaññe jej ḷōmṇak kōn juon ajri eo ejjeḷọk kōjparok, edik kōjparok, edik iọkwe, ekwe ej eñṇe rūtto ro rekar likūti ajri jera eo. Jorrāān in ejjab itok jān jabdewōt armej, ej itok jān baaṃle eo, jinen im jemān ajri eo. Āinwōt ke jouj jeḷā, elōñ ajri āinwōt jej iọkwe er ilo baaṃle ko ad, ak elōñ ro jej matōrtōr er kōn ke jerbal ko aer rej jab eṃṃan kab rej jab baj ajri ro āinwōt rekabuñ būruod. Im rūtto ro rekar lo ke juon in bōd ḷapḷap ilo wāween rot in, im rekar kōṃṃani jabōn kōnnaan kikillep kein bwe jen maroñ kallimjeki im jab meḷọkḷọki. Bwe eḷaññe jej iọkwe aolep ajri ro nejid ilo baaṃle eo ad, ekwe jenaaj ajri in ibbwinili er. Ak eḷaññe ewōr kain ajri rot eo ejjab buñ būruod kake im jej ḷōmṇak in kōjekdọọn e, ekwe enaaj tōpar naan in jouj jej katak kake kiiō, ajri jera eo. Juon ajri eo ejjeḷọk kōjparoke, emaroñ jab tōpar an ekkeke ṇae rear bwe enaaj ṃōkaj an mour āinwōt ke eutiḷọk, ak emaḷoñ, ak epeḷọk, ak ejorrāān im bar wāween ko jet kōn ke ejjeḷọk kōjparok eo me iọkwe ej kūtbuuji. Im naan in rūtto ro rekar loe im kajutake bwe en ad wōj juren keemem, ej juon naan in kapilōk eḷap. Bwe naan in ej kapilōk kōj bwe jen jab kōjool jabdewōt ro nejid. En ejjeḷọk ajri eo jej matōrtōre. Jen iọkwe er aolep im kōjparok er ilo juon wōt level eo me ej joñak eo an ajri in ibbwinili. Jouj kadik jeḷā bwe eto an program in kōmeḷeḷeiki, im elōñ alen ami wōj roñjake aer kōmeḷeḷeiki naan in ajri in ibbwinili. Ej ajri eo ewōr kōjatdikdik im ewōr iọkwe. Im aolep men renaaj jejjet ñan e ilo iien eo ej ekkeke ṇae rear ñe eṃṃaan ak kōrā kōn ke jaar ajri in ibbwiniliki. Tujo Rājet, Alele program in ej kwaḷọk bwe jouj jen ippān doon im bar juon alen jibwe pein doon im ḷōmṇak kake etke enaaj wōr ajri jera eo, ta eo. Āinwōt an kar wōr bōd ippān ro ewōr nejier bwe ren jab ajri in ibbwinili ajri ro nejier, enaaj ejja bōd in wōt ej bar pād ippān rūtto ro eḷaññe rej kōṃṃan ilo baaṃle ko aer ajri ro rej jab iọkwe er im watōk er bwe ren ajri jera eo. Jorrāān kein jej leḷọk ñan Education Department ijo ej kōjparok ak katakin ajri jikin jeḷāḷọkjeṇ eo ak lukkuun ṃool eo program in ej lo ke rej itok jān ippād ro rej jeban baaṃle ko ak ro jinen im jemān ajri ro ilo baaṃle ko. Innām jekar bōktok ejjab ajri in ibbwinili wōt, unin tōl ṇe an Lutōk Kobban Alele 87 bwe jouj jen katak kake, repeltakin im utiej būruod wōj kake, im errā ie im kōṃṃan āinwōt an rūtto ro kar ba im katakin kōj, ak jen bar kalimjek ajri jera eo bwe jorrāān in enaaj bar itok wōt ejja jān kōj. Im ilo iien in eṃōj ad katak kake naan in ajri jera eo, ak kiiō jenaaj bar bōktok juon al ak juon katak eo im enaaj itok jān jodikdik ñan jodikdik ilo ājmour ke renaaj kwaḷọk wāween aer katakin kōj ilo jet kain ekkar ñan men ko rej katak rainin. Jouj.